Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi gampam thu le eiho gamsung jong neocha hin seiu hitin, ahinla atamjo pi vang hi Israel lamkaipa US a agajinna chungchanga athiltoh ho ahilouleh thil umdan ho hi tuni a hi ihin sei diu ahin, Benjamin hi ihetsoh keiu ahin, Netanyahu hi Israel a dinga alamkaipau, a president khat u ahin, tu chunga hi ama jong hi US a agajin e ti ho jong hi mu ahin, kum hichan pi hi US le Israel kithoto dan hi mi jousen ihet u ahin, ahinla Israel ho hin America gam a hi gajin a gahoulim ahilouleh US lamkaipa Israel a hung jin a ahoulimna ho hi ijah khah lounau jong sot ahitan, ahileh tu chunga hi ipi bol a Netanyahu hi hitia chu US gamsunga igache thei ham, ahilouleh ajeh ipi um ham, itobang world record ahin boldoh ham ti ho jong hi ihet themna diuvin hin seiu hitin, US le Israel hi hoitah a pangkhom ahin, ahinla US leader pa hi alhahsam hi mi jousen ihetsoh keiu ahin, tua jong hi apanmun a kona apotdoh in, ama Vice President nu joh hi, Kamala chu ihet diu ahin, ama joh hi tua hi Donald Trump toh debate bol dinga jong hi, ama joh hi apedoh e ti ho chan gei jong hi mu ahin, hijeh a jong hi tu chunga hi Netanyahu jong hin kinepna khat neiya vang chu agavet lhah hiding le agajin hiding dan a hi mu ahin, hijeh a chu tu chunga hi Israel President pa hi US a agache in ahileh a hotel lhunna ding ho jouse US in, US government in Israel government a alen penpa hung lhunna ding ho hi hotel thupi tah ho kibol ahin ti chu Israel keu ahipon, koi gam hijongle ama, koi gam hijongle a leader khat chu ei gamsunga ahung ding ahile chun atouna ding, adinna ding, agehna ding ijakai ho hi gontup sa kikoi ji ahin. Ahinla tu chunga news ho a jong chu imu soh kei diu tahsan in Israel lamkaipa hi US a agajin in ahile Washington Hotel a hi lhung ding dan ahin. Hiche Washington Hotel a alhunna ding pen a hi mipi phabep pi hin kiphinna anei uvin Israel leader pa hi mithat ahi, tolthat ahi, ama tobang hi welcome angaipoi ti tobang a hi alhunna ding hotel, ama room keu ahipon, alhunna ding hotel pumpi a hi, lung ho ahilouleh, kidah um tahtah ho, ganhing ho hi alhalut uvin, hitia chu ana thelut uvin. Hiche lung nasatah tah ho ana lhalut ho hi suhthena uma, sanitizer ho hoitah a bol jou tengle bou hin ama hi um thei ding dan dinmun ho chan gei a hi mipi hin protest ana bol uvin nasatah a hi kiphinna ho jong ana nei uve ti ho jong hi mu ahin, ama alhunna ding hotel jong hi Watergate kiti hotel hi, US government in gontup sa akoi u ahin, ahinla hiche tobanga mi tampin tolthat ahi. Ama tobangin Israel leader pa in Gaza gamsunga innocent ti chu milham ho tampi jong atha ahin, hijeh a chu ahithei ahile ama tobang hi welcome lou ding ahi ti ahi. America gamsunga jong hi Muslim mi ijat ham khat hi um u ahin, hiche ho se hin nasatah a kiphinna ana nei uvin, chule hiche US a ahung sunga jong hi, ama ahung lhun jou a jong hi nasatah a, Congress maidunga hi nasatah a kiphinna aumin, mipi ho le police ho hi nasatah a hitia chu kinotona ho jong hi ana um e ti chan geiya jong hi mu ahin, protest ho jong hin nasatah a protest abol uva, asunga vang hi US government in, hitia chu Congress til hen Parliament type deu ho hi ahin, hiche ho a chu Netanyahu hi adinsah uvin, ama jong hin thu nasatah in ana seiyin, hiche athusei ho chu US government in jong nasatah a pompehna ho jong anei, apolanga hi itobanga mipi kiphin henlang, mipin deimo lheh jongle Israel government le US government kithoto dan hi koiman suse thei ponte ti chan geiya jong hi ama hin asunga houlimna ho jong anei ti ahin, hiche imu diu ahin, mipi kiphinna ho hi anasa mama jengin, hiche US gamsunga Palestine um ho ahin, ahilouva ahile Pakistan ahin, Muslim country jat chom chom tu chunga Israel le Gaza kiboina chungchanga Gaza a panglang ho jouse hin, hitia chu Netanyahu US a hung hi deilou vetsahna ahi, US ho, hitia chu kiphinna, US ho Congress maiya hi mipi hon kiphinna anei uvin, police hon jong nasatah a ana gat uvin, hitia chu mipi le US ho jong, US sepai ho jong hi nasatah a kinotona ho jong hi ana um e ti ho chan gei jong hi mu ahin, hichea a banner tah ho jong hi gave leu chun wanted ti chan geiya jong hi Benjamin hi amin vo ahin, Pakistan government didi chun phat masa a jong chu Netanyahu hi thingnoi lamkai khat ahi ti chan geiya jong hi official tah a jong phondohna ana nei uva. Hiche ho jong chu Israel mipi ho ahilouleh Israel gama cheng ho hin totnopna ana nei uva, Pakistan ho hin tu chunga ka president pau hi award lentah apeuve ti chan geiya jong hi ana sei u ahitan, tu chunga jong hi US a ahungna chunga hi Palestine ho lamkaina a hi Muslim country phabep pi hi kiloikhom uva hitia chu kiphinna ana umin, police ho le mipi ho jong hi phat chomkhat pi hi kinotona ana um e ti ho jong hi mu ahin, ahinla khuti tah a mi akitongkha, athi amang ti ho vang hi aumpon, hijongle a video ho jong hi iga vetna hile chun US gamsunga Israel leader pa attack dinga Washington DC maiya jong hi mipi ho hin kiphinna anei uvin, police ho toh hin phat chomkhat pi hi kinotona ho jong ana bol uve ti ho chan gei jong hi mu ahi. Hiche Washington sunga houlimna ahin neina a jong hi Netanyahu in speech anei sunga jong hi Elon Musk ho chan geiya jong hi ahung uve tin, Elon Musk hi ihet diu ahin, Elon Musk hi space a dinga mi minche mong mong khat US gamsung ti talouva vannoi leiset a jong hi mi minche business lentah nei khat ahin, aman jong hitia chu nasatah in Netanyahu ho jong hi support abol e ti ahin, US government lah a jong hi hiche Elon Musk in support aha bol pen chu Donald Trump ahin, tu chunga jong hi Netanyahu hichea ahunga houlimna, Washington DC a houlimna aneina chunga jong hi mipi hon akipahpi lheh jeng uvin, hichea hi record khat amu chu ahile, hiche Washington DC a hi koi leader hijongle ahung ho jouse hi phat amu uva, hitia hi Washington DC ho vela hi houlimna ho anei teng ule hin, mipi ho hin athusei hi adih e ati teng ule atouna muna kona hung dingdoh uva hitia chu akhut abeh jiu ahin, aban le abeh jou teng le atou kit jiuva, thu speech ho angailhah kit uva, thu khat point hoi deu khat ahin sei kha kit teng le hin ding kit jiuva hitia chu khut abeh kit jiu. Hiche ho chu isim a hile chun 58 vei hi tu chunga hi Netanyahu'n thu ana seina ahilouleh houlim abolna a kona hi US hon support vetsahna hi 58 vei jen hi atounauva kona dingdoh a khut ho hi ana behpeh uve ti ahin, hichea hi tu chunga Netanyahu thuseina a hi record khat ahin, hiche tobanga country khat na leader ho hunga thu hin seiya, US in dih asa a, ahilou le akipapi uva hitia dingdoh a, khut abeh uva 58 vei dingdoh a, khut abehna ho hi koima country leader in aseidoh kha lou hen. PM Modi jong vel ijat ham khat US a hi jin a, hiche lai mun ho a jong speech anei ahi, ahinla hiche chan lom lom hi US a dinga thilpha ana seidoh ahilou le US in adih e tia hi 58 vei jen dinga khut abehna hi ana um kha lou ahin. Masanga jong hiche hi Netanyahu in thu ana seina a jong record khat ana bol ahin, hiche record ana bolna chu 2015 laiya jong chu khatvei US a hi ana jin a, hiche lai mun mama a hi houlim ana bol a, US mipi hon jong 28 vei jen dingdoh a khut ana behsah u ahin. Ahinla tu chunga hi ivetna hile, ale ni dih chetna hi tamjo a, hitia chu record ana bol kit e ti ho jong hi mu ahin, apolanga hi ichan geiya midang ho hin kiphinna nei u hen lang, Israel leader pa hi deimo lheh jongle US government in ichan geiya support abol ham ti chu hichea jong hi mu thei ahi ti chu neokhat iga het theina diuva in seiu ahin, chule Netanyahu in speech abolna chunga hi point hoitah khat ana seidohna social media jat chom chom a jong hi ana viral lheh jengin, hichea aman asei chu ahile, "Gay for Gaza" tia jong hi aseiyin, "Chicken for KFC" ti ho chan gei jong hi atekahna ana bol a, hitia chu speech ho hi ana nei, houlimna ho hi ana neiyin, mipi ho hin dih asa thei lheh jeng uve ti ahin, protest ho hi hitia hi nasatah kiphin jongle, aman protester ho dinga jong hi nasatah a point hoitah ana pedoh e ti jong hi mu ahin. Tua hi ahcha kiti ho jong hi KFC a ding momo a kisem ahipon, ahinla KFC in ahcha ho hitia chu neh dinga ahin semdoh a kona hi ahcha kisei popo ahile KFC kigeldoh jeng tobanga hi tu chunga jong hi Gaza mipi ho hi Israel in kivetda ahipon, ahinla Israel mipi ho setna ding ahilouleh thina dinga hung kondoh Hamas thingnoi ho hi Gaza mipi in hoitah a backup abol uva, support abol jeh uva Israel in nasatah a pan kila ahi ti lang joh ahi. Ama hin ahoulimna a jong hi thu ana seidoh e ti ho jong hi mu ahi. Aban le hichea ihet them diu khat chu achaina lang jong hitan tin, ihet themna diu khat na, thil khat gasei be kit leng, tu le tu a hi Palestine ho jong hin Trump US President ahung kaidoh kit ding vang hi akicha lheh uve ti ahin, hichea jong hi gave leu chun Trump kum 4 sunga dinga President ahung kaidoh kit ngeingei ahile Palestine ho gentheina hi, tua agentheina ho hi anepte hi nalai ding. Hiche sanga jong hi hung genthei be diu ahi ti ahi. Palestine mipi ho hin Trump US leader ahung kaikhah ding hi akicha lheh uve ti ahin. Hiche Trump hin masanga jong President ana tuh laiya chu Israel gamsunga jong hi hunga, Israel a dinga jong hi thil phachom tampi ana boldoh ahin, adehset a Muslim country ho a jong hi gave leu hen, thingnoi ijat ham khat jong hi Trump in ana chaidoh sa ahin. Hijeh a chu ama ahung kheh jouva, Joe Biden ahung pana kona hi Muslim country a government ho jong kikhel jahjah jeng ahilou vaile thingnoi ho jong hung pun bebe jeng ahin. Ahinla tu chunga US government dinmun hi ivet teng le hin Trump ahung hat ding dan dinmun a hi ahung um phat na, tu chunga jong hi Israel leader pa chan geiya jong hi US a gajin a, hiche kinepna neiya jong hi gajin jong hi maithei ahin, ahinla tua jong hi Palestine ho jong hin Trump US leader a ahung kaikha kit ding jong hi nasatah in kichatna anei uve ti ho jong chu neokhat iga hetthem theina diuva Trump le tua US leader pa ho akikhet dan, Biden le Trump akikhet dan le Benjamin in hichanpi chu ichan ham khat Biden in vai ana hop sunga ana jindoh louva tua apanmun adalhah ti ding ahitai. Apanmun adalhah tobanga uma Vice President joh in vai ahop nunga hiche tobanga agajina thuseina aganei ho, athil umdan ho chu neocha hetthem theina diuva tuni Israel leader pa US agajinna chungchanga thilsoh ho ihetthem theina diuva ihin sei theiu hiche chan chu ahin, tuhin eiho gamsung neocha hin sei kit leu hen. Janhi a voice khat hung viral chu imu diu ahin, group jat chom chom a jong chu hung kithethang ahin, NSCN langa leader kahi ti khat in, Peter kahi tia amin jong kisei ahin, hichea phone call a akihounauva hi NSCN in ichan ham khat a Arambai Tenggol ho backup abolna dan a hi mu ahin, Kuki chate hichea ahung uvin, ahilouleh Kuki chate hilaiya chu ahung uvin, ana that uvin lang, hitia hi ana kap leu chun mi sagin jong najo jing thei u ahi ti ho chan geiya hi houlimna ho ana nei uva hiche chungchang chu hung viral ahin, hiche ahung viral na chunga hi tua hi NSCN langa leader ho hin clarification ahin bol uvin, ti chu suhthenna ahin nei uvin, hiche tobang thusoh kibol ho ahilouleh hiche tobanga viral hung um, social media ho a hung viral hi keiho NSCN sunga imacha aum khapoi, ahilouleh hiche tobang min hi aumpoi. Keihon hiche chungchang a hi imacha kahetpi pouve ti tobanga hi amahon clarification ahung kibol u ahin, ahinla kanam mite ho, amaho jong tahsan thei ahipoi, ajeh chu masanga amaho toh hin gal ana kineisa ahin, itahsan lou diu ahi, hiche tobanga thu ajat jat hung ging jongle, hoitah a voice a proof umsa, kihoulimna hoitah a hung viral pen chu imu soh kei u le ihet soh kei u ahin. Hijeh a chu kanam mite ho ichih thei u angai. Amahon, amaho chungchanga kisuhthenna nei u jongle, abol khelsau ahitan, a proof kinei gam ahitan, hijeh a chu neokhat amahon jong eiho gentheina ding, hahsatna dinga hi tohgon ala jing uve. Aban le eiho hiche igam sung uva hi amaho gam itoh khah nau jong tampi um ahin, hichea hi engsetna adim uva, ahithei ahile hiche lai ho hi Kuki chaten hiche map hi kilahdoh kha khante tia jong hi kicha tah a um ahin, hijeh a chu lungthim neitah le chingthei tah a kanam mite hon vai ihom uva, inatohna ho jouse uva hi chingthei tah a thil ibol u angai ti jong chu neocha kaga seidoh nom ahin, aban le Meitei langa a leader pau, a CM pau, Meitei CM pa Dekol pa hin tua jong hi confident tah a kichamna dinga hi personal tah a Kuki Zo MLA ho ita chu invite kabol ding, katep ding, kihoukhomna hung um ding, tua assembly a jong hi Kuki Zo chate MLA ho jong kakou ding ahi, amaho jong hung jao ding ahi tia hi media ho henga confident tah a thuseina ho jong ana nei ti ahin, ahinla hiche assembly hung lhung hen lang hile, eiho Kuki chate MLA ho jong gajao ding ham, gajao lou ding ham vang chu ahun tengle, ahun ahung lhun tengle hin kihe ding ahin. Ahinla hiche tobanga aman tuni chan geiya hiche tobanga kikhen theng tah a, genthei tah a khat le khat kidou jinga, khat le khat kichonto thei talou hila i um nung uva jong hiche tobanga confident tah a thu asei thei ahile chun aman jong adat thei khat chu um ahi ti hi, ihet diuva apoimo in, hijeh a chu ka nam mite ho i ngol talou diu ahi. I nam lamkai ahilou ahile politics langa, i gam i nam a dinga politics langa lamkai ho jong kichih thei u hitin, hiche tobanga i melma khat in confident tah a thu asei thei ahile chun, eiho jong hi mi thusei theina dinga i um uve ti ho jong hi, thil khat um ahin, aban le hichea thusoh hung kibol jong hi i mu diu ahin, TTC ti ding ahitan, Thadou Tribe Council hon thusoh ahin bolnauva jong hi Lamjathang i het diu ahin, ama hin ijat vei ham khat hi Lamjathang hin, Michael Lamjathang i het diu ahin, masanga chu TSA leader a ana pang ahin, ahinla gal ahung kiboi jouva kona hi, ama hi CM Biren, Meitei ho CM pa uicha a apang e ti hi mi jousen i hin het uva kona hi Manipur gamsunga jong um ngam louva gamdanga kisel ahin, ahinla gamdanga akisel jouva jong hi, Thadou Tribe Council hon vel ijat ham khat jong hi, hiche tobanga hi clarification ho, letter ho hi ahin bol u ahitan. Masanga jong chu Meitei le Thadou ho kihouchamna um ding ahitai, peace talk ho akinei in hiche khuche ti ho tampi hi ana sei ahin. Ahinla hiche chunga jong chu Thadou tribe hon hita chu, hiche chu dan dihlou tah a kibol ahi bouve, ahilou ahile Lamjathang hi keihon kahe kha tapouve, ama hi leader ahi tapoi tia jong hi thuphon ijat vei ham khat ahin seiu ahitan, tu chunga jong hi Thadou tribe ho hi Kuki a ajao pouve ti chan gei jong hi thusoh ana bol kit ahin, hiche chungchanga jong hi tua hi Thadou tribe hon seichetna ahin nei kit uvin, Lamjathang in hiche tobanga thuphon ahin nei ho hi Thadou tribe in akihetpi poi. Ama hi Thadou tribe ma jong imacha panmun atuh poi ti ho chan geiya jong hi ahin sei kit u ahin, ahinla hichea hi neocha kaga sei nom pen chu ahile, hichea hi Thadou Tribe Council hon ahithei ahile, hiche tobang thil ho avel avel a ahung gin louna dinga hi nangho maman toh mu, nana toh u ngai ahi. Ti chu nangho maman hiche chungchanga action nakilah u ngai ahi. Thadou tribe chunga chu tribe dang ho hung kikum hen lang, Thadou tribe lou khat in thil khat hin bol hen lang hile, hiche chungchanga hi tribe le tribe kikah a boina sangtah jong hung soh thei ahin. Hijeh a chu hiche tobanga clarification ibol bol sang uva hi, hiche tobang thil ahung nungsoh louna ding, akhatveina hile vang chu, gel thei khat ahin, akhatveina keu ahi tapon, hiche tobanga igam inam a dinga pan ilah a, genthei tah a ipan laiya, inam khat in hita, inampi johdoh jing kei le, sumin se jing kei dinga thu ahin so ji ho hi, ahithei ahile, Thadou sunga, Thadou tribe hon, hichea hi, nangho maman agangthei lam pen a hiche chungchang ho hi, nakisuhthip diu ahi ti jong chu, neocha aga kiseidoh nom kit in, tua hi NEIGRIHMS a kijen lai ahilou ahile, ihet diu ahin Jiri ahung kiboi til a chu, inam pasal khat, inam sepai khat kitongkha ahin, hichea kitongkha isopi pau Haoneithang Vaiphei ama jong hi, Jiri a hung kitohkha a kona hi, Shillong a ahin po uva, Shillong a NEIGRIHMS a hi kijen jing lai ahin, tua hi neokhat ahung pha deu tai. Hiche neokhat ahung phat deu a kona hi, Assam Police hon jong hoitah a guard jing u ahin, ahung lutna kona amahon avet lhih jing uva hita chu achan tho jing u ahin. Ahinla Kuki Inpi Meghalaya hon pan alah uva, nurse ho toh kitho a, chule Shillong sunga eima Kuki chate langa lamkai jat jat ho toh hin kihouto uva hita chu pan ana lah uva, akijen sungse a jong hi pan lah theina chana ana kilah a, akum lhing nailou ahin, FIR Meitei ho hin ijat hin thelut jongle akumlhing lou ahi ti ho ahi pan ana kila a, Meghalaya a kona apohdoh louna diu te ahi pan ana la u ahin, ahinla government khat le government khat ahung kihouto tengle chun eihon ichan geiya pan kila jongle ithu kila ji talou ahin, hijeh a chu tua hi separate administration nei ding, government khat kisemdoh ding tia hi pan mun nasatah a ikhoh u ahin. Hiche ho hi ilolhin nailou jeh uva chu eiho thu hi a government sanga chu neojo ahitan, hijeh a chu tu chunga jong hi Meghalaya gamsunga Inpi hon pan alahnauva jong hi government khat toh kideh khat ahi kit phatna chu ana kijou talou ahin, tua hi sepai ho hin apuidoh kit in, police ho hin apuidoh uvin, Cachar gamsung Silchar a hiche juvenile home kiti ahi. Hichea hi koi ding, ama hi hichea hi kipodoh ding, hichea hi kikoi ding ahi tia jong hi thuseina anei uvin, Assam Police ho hin ana puidoh tauve ti ho jong chu mu ahin, ahinla hichea jong hi kanam mite ho ilungneo lou diu ahi, hoilai mun hijongle ium lounau aumpon, Silchar a jong ium soh keuvin, KSO ho jong kihetsah tan, KSO hon jong pan nasatah a ilah diu, Assam gamsung nasan geiya jong hi Meitei government in Assam government henga itobanga report ibol uva, adihlou tah a thu ho hi asei uva, Kuki chate themmo chansah a, i atile Assam government in Kuki chate hi avetda thei a, ichan geiya ahin vetnem diu ham ti ho jong hi hetsoh keu hen, tumasang cha a jong chu isopiu Kuki cha nam pasal pathum ana thasau ahitai ti ho jong chu ihetsoh keu hen. Hijeh a chu ichih thei vang angaiyin, government khat le government khat hoitah a hung kihouto tengle, eiho government na nei nailou ho dinga vang hi panmun ahahsai ti hi neokhat iga het theina diuva insei u ahin, tua isopi pau Haoneithang ama jong hi Pathen in umpin tin, hitia hi taonan jong deljui jing u hitin, ama jong hiche tobang genthei hahsatna atohna chunga kona ahin kilha kanga, inam igam sunga dinga pan alahna chunga jong hi eihon jong ama a dinga pan lakit u hitin, huhdoh theina ding hi tohgon inei jing diu ahi ti jong chu kanam mite ho kahin temkit in ahi. Hiche chan chu tunia Israel leader pa US a agajinna chungchang le eiho namsung boina chungchanga eihon jong iti pan ilah uva, iti kivendoh thei diu ham, chule imason thei diu ham ti neocha iga sei theinau hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.